dipersilahkan keluarga besare Oli nancak kabe Oli gini. Oli je. Nak Devi. Oke. Tak ingetaken aian tak elingaken sampeyan ning kula aja macem-macem. Masya Allah aja macem-macem aian ya. Apa kena? Mungkin sampeyan nemu titik bosen sing kudu diingat pernah ngringet bareng majikan wadon besok bakasuki rabine aja ganti senok televisi wong takdir mau ora weruh. Iya penganten terus aian penganten Masya Allah. Nok Tevi sayang penganten insya Allah jadi istri pembawa rejeki, jadi istri sing gede bagjane, istri sing gede milike. Majikan lanang kenangan bareng lamat-lamat bisa hilang tapi ngeringet bareng beli bisa diilangaken bapane Ian sayang sing elinga susah seneng bareng-bareng wong loro usaha adus keringat bareng. Ayo coklat mungkin sampeyan nemu titik bosen penganten sayang sing kudu diingat pernah ngeringet bareng penganten Nok Devi aian besok bakasuki rabine cukup siji aja ganti-ganti ayah paki sayang ayah paki Masya Allah. Nok Tevi penganten wadon senok
sedep. Anaknya Mega. Nok Tevi, Aiyan, pengantin. Nok Tevi, Aiyan, pengantin. Masya Allah, sing akeh rezekine pengantin. Kenangan bareng, lamat-lamat bisa hilang, tapi ngeringet bareng beli bisa diilangaken. Masya Allah pengantin sing elinga susah senang bareng, wong loro usaha adus keringat bareng. Tak ingetaken Aiyan, tak elingaken sampeyan ning kula aja macem-macem. Nok Tevi, Aiyan, Aiyan, Nok Tevi, pengantin bahagia selalu pengantin, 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 pengantin. Mungkin sampeyan nemu titik bosen sing kudu diingat, pernah keringet bareng pengantin sayang ayah Kesha. Besok bakal sugi ayah Kesha rabine